Umilkły już dawno odgłosy rogów myśliwskich i psiej gonitw. Miało się ku wieczorowi. Zmrok powoli zaczął otulać odwieczną puszczę, wiatr ucichł zupełnie, ptaki kończyły już całodzienne trele i układały się do snu, a ostatnie promienie zachodzącego słońca barwiły jeszcze korony potężnych, rozłożystych dębów, strzelistych jodeł i okazałych buków. Z gęstej ściany lasu wyjechał na polanę strudzony jeździec i zatrzymał konia. Dźwięk myśliwskiego rogu rozdarł leśną ciszę, brzmiał przeciągle i jakby trwożliwie. Myśliwiec po chwili przerwał i z uwagą nasłuchiwał. Odpowiedzi nie było. Długo jeszcze zbłąkany młody książę Mieszko, syn Bolesława Śmiałego, próbował głosem rogu zwołać swoją rozproszoną po świętokrzyskiej puszczy drużynę. Noc pokryła gwiaździstym haftem niebo i pogrążyła we śnie całą przyrodę. Znużony długim polowaniem Mieszko ułożył się pod drzewem na kobiercu z mchu, zamknął utrudzone powieki i zapadł w dziwny sen. Śnił, że napadli go w głuszy leśnej groźni zbójcy. Odważny potomek Piastów zwarł się z nimi w nierównej walce. Przepełniony jakąś cudowną mocą, pokonywał zbójców. Poranieni napastnicy ratowali się ucieczką, aż w końcu na polu walki pozostał tylko jeden, który, by ocalić życie, poddał się księciu. Zmęczony Mieszko chciał ugasić pragnienie. Kiedy zaczął rozglądać się wokoło za leśnym strumieniem, ranny zbójca podał mu swoją miedzianą butelkę. Spragniony Mieszko pociągnął z butelki i ból wykrzywił mu twarz. Rzucił naczynie i wypluł to, co miał w ustach. Jad musiał być piekielnie silny, bo palił ogniem gardło. Książę gorączkowo szukał wody, aby wypłukać usta i ugasić dręczące pragnienie. Jednak w pobliżu polany wody nie było. Nagle dostrzegł dziwną jasność bijącą od kępy młodych modrzewi. Poznał, że to święty Wojciech, zamęczony przez Prusów zakrzewienie wiary. Padł na kolana. Święty dobrotliwie się uśmiechnął, jakby dawał do zrozumienia, że wie o pragnieniu księcia, i nakreślił pastorałem na murawie kręty szlak. Zaraz za tym śladem popłynął srebrzysty strumień zimnej, ożywczej wody. Spragniony Mieszko pił chciwie, aż ugasił pragnienie. Książę ocknął się z dziwnego snu i wypoczęty podniósł z leśnego legowiska. Wstawał pogodny dzień. Wiatr rozwiał już poranne mgły i Mieszko zobaczył w pobliżu spływający z szumem po kamieniach strumień. Napił się z niego smacznej zimnej wody, takiej samej, jaką pił w czasie snu. Pokrzepiony ujął róg bawoli i zadął. Odpowiedziały mu rychło radosne okrzyki i pochukiwania zaniepokojonej o pana myśliwskiej drużyny. Za chwilę wyłonił się z lasu orszak łowiecki Mieszka. Giermek podprowadził barskającego raźnie rumaka. Doszalając konia, książę rozejrzał się bacznie po polanie i zauważył leżące w leśnej murawie olbrzymie kły. Pozostałość po jakimś niespotykanych rozmiarów zwierzęciu. Radosny i hałaśliwy był powrót książęcego orszaku do myśliwskiego obozu. Szczekały łaszące się do pana łowieckie kundle, jednak powoli umilkło wszystko, bo książę jechał pogrążony w zadumie. W milczeniu rozważał coś ważnego, wracający z Puszczy Syn Królewski. A w obozie obwieścił wszystkim obecnym, że w tym miejscu, gdzie zagubiony w puszczy nocował, zbuduje gród z kościołem. Dotrzymał słowa. Wkrótce potem pod toporami ludzi książęcych padały modrzewie, jodły, buki, które niedawno jeszcze kołysały do snu Bolesławowego syna. Budowano osadę. Na polanie upamiętnionej snem Mieszka, cieśle wiążąc modrzewiowe belki w ogon jaskółczy, postawili kościół pod wezwaniem świętego Wojciecha, a strumień, który posilił utrudzonego księcia wspaniałą wodą, nazwano silnicą. Nowo powstającej osadzie, na pamiątkę znalezienia przez Mieszka ogromnych kłów nieznanego zwierzęcia, nadano nazwę Kielce. Jak podają kroniki, kieł na trzy łokcie długi, zakrzywiony w kształcie szabli, wisiał długo na modrzewiowym kościółku i dopiero przy budowie nowej, większej świątyni uległ zniszczeniu.